viento, a su pueblo. Hay un sonido del cielo, trae avivamiento a su pueblo. De la novia apasionada por su gloria, anunciando su venida con grande demostración y con poder. El movimiento de la novia apasionada por su gloria, anunciando su venida con grande demostración y con poder. Hay un sonido del cielo que trae avivamiento. Hay un sonido del cielo, trae avivamiento a su pueblo. Ese sonido de avivamiento está aquí en esta hora. ¡Hey! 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 Hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria en gloria, gloria en gloria. Hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria en gloria, gloria en gloria. Hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria en gloria, gloria, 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 de gloria en gloria y gloria. Su gloria está aquí. Su gloria me hizo avanzar. Yo iré por el mundo cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo iré por el mundo cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo iré por el mundo cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo iré por el mundo cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Yo voy cambiando atmósfera. Vamos a declarar un momento. Yo quiero que me escuche un momento, iglesia. Vamos a declarar esta parte de la alabanza. Dice: yo iré por el mundo cambiando atmósferas. Es una profecía que vamos a declarar para nuestras vidas. Vamos a declararlo con convicción en esta mañana. Yo iré por el mundo cambiando atmósferas. El Señor en este año va a utilizar nuestra vida para cambiar ciudades, para cambiar familias, para cambiar nuestra nación. Tú y yo somos el portador del reino de los cielos y vamos a profetizarnos a nosotros mismos. Vamos a declarar: Dios Señor, yo iré a cambiar atmósferas. Yo iré a orar, yo iré a restaurar, yo iré. Vamos a declarar esto, es una declaración de fe que vamos a hacer en esta mañana. Vamos a declarar toda la iglesia del Perú en esta mañana, en este lugar. A la hora de 3, 1, 2. Yo iré por el mundo cambiando atmósferas. Yo voy cambiando atmósferas. Yo voy cambiando atmósferas. Yo iré por el mundo cambiando atmósferas. Yo voy cambiando